Дур-Дуры цӕрӕг Цалиты Сафарбийыл абон сӕххӕст 96 азы. Йӕ гуырӕн бонмӕ йын саккаг кодтой кадджын хӕрзиуӕг. У Уӕрӕсейы ӕппӕты карджындӕр шофыр. Уый фӕдыл сӕрмагонд фыст бахастой рекордты Гиннесы чиныгмӕ. Хъӕуы дӕр нымад у фӕзминаг хистӕрыл. Кадджын цӕрӕгимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Цалиты Сафарбийы Дур-Дуры чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Йӕ райгуырды бонӕй цӕры ам. Скъолайы ма куы ахуыр кодта, афтӕмӕй райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Сафарби дӕр иннӕтау афтӕ ацыд хӕстмӕ. 42 годти, 8 марта куадтӕй, вот ардикки Дигарама, вот машинтӕ надтӕй фал фестӕгӕй, ма Дигарама не карта, ма не Дигарай баута фӕлластонцӕ Армавирмӕ, Армавири ба дугумӕй фӕддӕцӕттӕ кодтонцӕ Кубани билӕбӕл. Еуттана нӕуӕгӕй поездмӕ ма Сталинградти буммӕ рагӕлстонцӕ. Ма Сталинградти работа, где стур уруссаг где большая излучина Дона, ба обороне ӕрлӕудтӕн. Хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый фӕдыл Сафарбийы схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны ордентӕй. Ӕнтысынӕй йӕ хӕстӕ кӕй ӕххӕст кодта, уый тыххӕй ма йын саккаг кодтой ӕвзист дзуар дӕр. Хӕсты фӕстӕ та Сафарби кусын райдыдта хъӕуы советы. Архайдта цард фӕхуыздӕр кӕныныл. Хъӕусоветы косгӕй ба ами уӕхӕн гъуддӕгтӕ адтӕй ма Дур-Дур ка адтӕй, Дур-Дури адтӕй лӕпъӕдай будилакъади. Белорус трактор, Белорус, зонис Белорус чаур трактор ой, устурцалси кабалева. Эти тракторда на балцудан загаунгте, буксовать кодтонцы. А кое-где они висели в воздухе. Саманан балдай, саман заңхабал, цалхтаба воздухе ата жылдынца. Хеота газ гаунгтар ман хами отаттынц. Сафарбийы руаджы хъӕуы фӕндӕгтӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты. Абон дӕр ма дзы адӕм бузныг сты уый тыххӕй. Куыста парткомы секретарӕй ӕмӕ колхозы сӕрдарӕй. Йӕ царды бонты Сафарби снывонд кодта йӕ райгуырӕн хъӕуы рӕзтӕн. Абон дӕр ууыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Уӕлдай цымыдисаг та уый у, ӕмӕ Сафарби абон дӕр, науӕдз ӕхсӕзаздзыд уӕвгӕйӕ, хӕдтулгӕйыл йӕхӕдӕг цӕуы. Уый тыххӕй йӕ бахастой Гиннесы рекордты чиныгмӕ, куыд ӕппӕты карджындӕр шофыр Уӕрӕсейы, афтӕ. Горӕтмӕ дӕр куы ма фӕхъӕуы фӕцӕуын, Аэродроммӕ фӕцӕуын, скъоламӕ фӕцӕуын, Алагирмӕ еу бон ӕрӕги дӕр фӕцудтӕн. Ӕма Алагири ба администрацийӕ адтӕн ма ма эти фӕрсуй заведующий отделом ка адтӕй уӕхӕн. Ма машина был да мозуммутта. Ма цумрура фарста ма ма фсти рацудӕй машини унгӕ кабинетти. Сам был курабатта баходугутта доходаги был бадива. Сам баходага. Канд хъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районты дӕр Сафарби у фӕзминаг ӕмӕ ӕгъдауджын хистӕр. Зӕгъун мӕ фӕндуй берӕ хуӕрзтӕ си уой туххӕй ма скъолатӕмӕ дӕр фӕццӕуй ма син Фидибӕсти тугъди хабӕрттӕ дӕр кӕнуй. Куд ӕй загътон, уотемӕй ӕгъдау абон кӕмидӕриддӕр уоми ӕгъдау ка дӕттуй, уонӕн сӕ фиццӕгути хӕццӕ. Цалити Сафарби айдагъ Дур-Дур нӕ, фал ма еугур Иристонӕн дӕр кадӕ кӕнуй абон цӕйбӕрцӕй, уойбӕрцӕ. Е нур зӕгъдзӕнӕн, нур дӕр архайуй, уӕлӕ Дур-Дури кӕнунцӕ ӕхе хъӕппӕресӕй парк кӕнуй, ма алкӕмити дӕр зелуй, цӕмӕй сӕй кӕна ма хъаурӕ ци хъаурӕ ин куд ма кӕд рацӕтта, уой туххӕй ма енстӕг кӕд берӕ нцӕ, уӕддӕр ма аци бон ӕгъдау дӕттуй. Сафарбимӕ ма фидӕнмӕ дӕр ис бирӕ пълӕнттӕ. Тынгдӕр ӕй фӕнды сӕ хъӕуы хъӕбатырты кадӕн парчы арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Стӕй фидарӕй зӕрдӕ бавӕрдта, йӕ рог хӕдтулгӕйыл йӕ зӕрдӕ 100 азмӕ дӕр кӕй нӕ сивдзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Кодзаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.